Chicos, se acabó el tiempo, entréguenme los exámenes. Ay, me fue muy mal. Yo no había estudiado. Yo puedo hacer que saquen muy buena calificación. ¿Qué? ¿Y cómo vas a hacer eso? Tranquilos, confíen en mí. En la casa. Mini Federico, mira todos los exámenes que tengo, ayúdame a calificar. Pero claro, mamá, yo te ayudo. Gracias, hijo, voy por un café. Ahora sí le puedo poner buena nota a mis compañeros. Al día siguiente... Niños, los felicito, sacaron muy buena nota en el examen. ¡Saqué 10! Mini Federico, ¿cómo lo hiciste? Nah, no pregunten, me deben $100 cada uno. Sabía que esto no era gratis. ¿Yo te puedo pagar con un beso? No, dame mi dinero. Ya, toma.